Varlığı. Doğanda yerim. Balalıqtan severim. Onıñ içün çoq vaqıtlar cılay yana küyemim. Onıñ içün çoq vaqıtlar cılay yana küyemim. Meraba, saba şerifleriniz hayırlı olsun, ürmetli ATR telekanalınıñ teleseyircileri, selâm aleyküm. Доброго ранку всім телеглядачам телеканалу АТР. В ефірі програма Uyan, halqım, uyan. Saat yedini 16 daqqa keçe ve efirde Uyan, halqım, uyan programmasını seyir etesiñiz. 73 yıl evelsi aynen şu kün ve aynen şu saba saat yedini 16 daqqa keçken ekende Qırımdan ve öz evlerinden, özüniñ sıcaq töşeklerinden, özüniñ qorantasından ve özüniñ odasından, özüniñ toprağından, özüniñ küçük-küçük azbarından ve özüniñ qalbinden qırımtatar halqı sürülgen, mecburiy şekilde sürgünlikke oğrağan edi. 73 роки тому, 18 травня 1944 року, кримськотатарський народ о 7 годині 10 хвилин був піднятий з, власних, з власної постілі, вигнаний з власного дому, з власної території, з рідного Криму. Bazı yerlerde sürgünlik saat dört, sabanıñ saat dörtünde başladı, diger yerlerde daa künge devam etti. Bir qaç künde, eki-üç kün içersinde bütün qırımtatar halqı özüniñ evinde sürgün etildi. Saba erteden er bir qırımtatarnıñ qorantasına, er bir qırımtatarnıñ azbarına bu vahşiylikni yapqan akimiyetniñ Köpekleri kirip, qırımtatar halqını özüniñ toprağından, özüniñ evinden satqın maqamını berip, satqın lağabını berip sürgün ettiler. О четвертій годині ранку, починаючи з четвертої години ранку, радянські солдати вривалися до будинків кримських татар, давали на збори від 15 до 20 хвилин. Люди брали лише найнеобхідніше, дехто вивозив своїх, своє старше покоління. Е, Їх збирали на площах своїх сіл, своїх міст. Потім відвезли до залізничних станцій та, погрузивши у товарні вагони, відправили у депортацію. Aziz dostlar, bu künni biz iç bir vaqıt unutmamalımız ki, bu kün qırımtatar halqınıñ tarihında eñ facialı, eñ deşetli ve eñ qara künlerdir, kündir. Ve bu künni bizim qalbimizde iç bir vaqıt unutmamalımız ki, Allağa şükür, bizimki nesilimiz bugünde-bugün qartana-qartbabalarımıznen, bizim ecdatlarımıznen laf etip, bu künler aqqında malümatlarnı ala. Bu künniñ qıymetini bilmek kerekmiz ki, ale daa bu künge qadar, Allağa şükür, bizim qartana-qartbabalarımız yaşay ve olar bizlerge şu deşetli künler aqqında tarif etip, ögge, kelecekke tecribeleri ile paylaşıp, areketlerimizni, milliy areketimizni devam ettirmek aqqında tevsiyeler bereler. Hususan, bugün daa ayrı bir şeydir, bugün Qırım tatar halqı kene de öz toprağında, kene de areketleri yasaq etile ve kene de öz toprağından mecburiy şekilde siyasiy bir stsenariy boyunca sürgün etilmekte. İşte, buna aldanmamaq ve bütün ATR telekanalınıñ telekanalınıñ yayınında bugün bizler siziñ diqqatıñızğa malümatlarnı taqdim etecekmiz ve hususan bütün bugün bütün bu bizim efirlerimiz 18 mayıs kününe bağışlana. Hususan Uyan halqım uyan programması bu mevzu ile özüniñ yayınını başladı. Eki saat devamında biz bu aqta muzakerelerni yürsetecekmiz. Bugün bizim studiyamızda em Qırımdan bu facialı ve deşetli adiselerniñ şaatları teşrif buyuracaqlar Skype vastası ile ve hususan endi icret topraqlarda, Orta Asiyada doğğan, sürgünlikte doğğan insanlar da bizim studiyamızğa Özbekistandan kelgen ve teşrif buyuracaqlar, olar ile de subetlerimizni devam etecekmiz. Şübesiz, aziz dostlar, siz de bizim yayınımızğa bu kün qoşulmağa imkânıñız olacaq, em telefon vastası ile, em de bağlanmağa isteseñiz, biz ile Skypenen de bağlanmağa imkânıñız bar. 18 травня, День пам'яті жертв депортації кримськотатарського народу. Дякувати Богу, що люди, які пережили депортацію, мають зараз змогу поділитися своїм досвідом, мають змогу передати те, що вони відчували, можуть розказати про події 44-го року своїм дітям, внукам, правнукам. Знайте свою історію, вивчайте рідну мову, не забувайте те, що пережив кримсько-татарський народ. Сьогодні в нашій студії будуть гості з Узбекистану та по скайпу із Криму. Звісно, ви також можете долучитися до нашого ефіру завдяки Фейсбук-сторінці або телефону, які наші режисери виводитимуть на екран. Сьогодні ми розпочинаємо траурний день на телеканалі АТР. Aslında bu matem künü, menimce, er bir insannıñ qalbindedir. Er bir qırımtatarı bugün yapacaq areketlerni zaten biledir. Bundan da evel Qırımtatar Milliy Meclisi bugün yapılacaq bir çoq areketlerni, belki de yapıla bilecek areketler aqqında tevsiyelerini de bergen edi. ATR telekanalınıñ yayınında dua da taqdim etilgen rolik yardımı ile siziñ diqqatıñızğa bugün saat on ekide sukünet daqqası olacaq. Saat on ekiden saat altı, on dört, on altığa qadar, saat dörtke qadar ATR telekanalınıñ yayınında telemarafon ötkerilecek. Aynen şu telemarafon 18 mayıs kününe bağışlanıp, şu künniñ tarihını, bu künge adiselerni muzakere etecektir. Ondan soñra ise ATR telekanalınıñ yayınını Bugün programması aynen şu mevzu ile de devam etecek. Şimdi ise biz siziñ diqqatıñızğa endi sabamıznı başladıq ve Menimce, Qırım meselesi el bir qırımtatar qalbiniñ içinde olğanından Güzel Qırım muzıkal bahşışını diñlemege teklif etemiz. Muzıka, Miy krasivıy Krım. Aluştadan esken yeller yüzüme urdı, Balalıqtan ösken yerge közyaşım tüşti. Men bu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım. Ey, güzel Qırım! Quçağına at sen maña, ey güzel Qırım. Alıp ketem selâm saña, saña asret milletimden. Quçağına at sen maña, ey güzel Qırım. Bala-çağa Vatanım dep közyaşım töker. Qartlarımız elini cayıp dualar eter. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Geze-geze toyalmadım, çoq yerlerni köralmadım, nasıl güzel Vatanımsıñ, ey güzel Qırım. Geze-geze toyalmadım, çoq yerlerni köralmadım, nasıl güzel Vatanımsıñ, ey güzel Qırım. Bizlerge tek şimdi qoşulğanlarğa daa bir kere selâm aleyküm, saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Hususan bu kün, mayısnıñ 18-i, menim tüşünceme köre, şahsiy bu menim tüşüncem, bizlerge sadece bu künniñ deşetini, faciasını hatırlatmay da, bizlerge daa şunı añlata ki, aziz dostlarım, qırımtatar halqını o qadar yıqmağa istediler, qırımtatar halqını atta yoq etip, bu dünya yüzünden silmege istediler. Hususan 1944 senesi mayısnıñ 18-inde qırımtatar halqını vatanından sürgün etip, çetel diger devletlerge, diger topraqlarda olarnıñ coyulacağını ümüt etken ediler. Lâkin qırımtatar halqı olarnıñ ümütlerini yerine ketirmedi. Qırımtatar halqı kene de vatanından, evinden, sıcaq töşeginden, azbarından sürgün etilgenine baqmadan, vagonlar içersinde, yollar içersinde ölgenine, elâk olğanına ve belki de Orta Asiyağa, diger devletlerge qorantanıñ sadece bir azası olaraq kelgenine baqmadan, kene de ayaqları üstünde turdı, anda yaşadı, evini qurdı, çalıştı. Kene de Vatanına vaqıt kelgence qayttı. Tilini, medeniyetini, sanatını, edebiyatını, özüniñ menligini saqladı da şimdi, Allağa şükür, olarğa, olarnıñ yardımı ile biz, men şahsen, Lida olsun ve da bir çoq diger yaşlarımız, gençlerimiz qırımtatar tilimizde laf etemiz, medeniyetimizni bilemiz, sanatımıznı bilemiz, edebiyatımız inkişaf ete ve biz, qırımtatar halqı olaraq bütün dünyağa özümizni tanış etemiz. Bu sadece bizim qartana-qartbabalarımıznıñ, bizim ecdatlarımıznıñ cesürligi, cesareti ve olarnıñ menligini saqlağanlarından yardımdır. Çoq sağ oluñız. 18 травня один з траурних найчорніших днів не лише в історії кримсько-татарського народу, а й в історії України. 18 травня Крим позбавився корінного народу. Кримських татар у вагонах депортували до інших країн на чужу землю без нічого. Люди полишили свої рідні домівки, все, що вони напрацювали. Але замість того, щоб зникнути, стерти кримсько-татарський народ з лиця землі, кримські татари згуртувалися. Вони змогли зберегти в місцях депортування свою культуру. Вони знали свою рідну мову, вони знали свою історію, яку вони передали своїм нащадкам. Сьогодні кримсько-татарська молодь знає свою історію, вона береже свої традиції, вона не дозволила асимілювати себе з іншими народами. Кримсько-татарська ідентичність най, одна із найсильніших речей в кримсько-татарському народі. Ve aynen bu şey bizlerni bugün de bugün ayaqlarımız üstünde tutıp, bizlerni daa küçlü yapa. Hususan biz yayınımız devamında şimdi bu deşetli künlerniñ şaatı ile bağlanacaqmız Skype vastası ile ve o bizlerge bu künniñ islerini paylaşacaq. Bunen de beraberlikte, aziz dostlar, studiyamızğa da meraqlı musafir teşrif buyuracaq. Lâkin, ondan evel, mahsus biz bunı aytıp başlamadıq ki, qırımtatar halqını dünya yüzünden silmege istediler ve qırımtatar halqınıñ arqasından qalğan er bir şeyni yoq etmege tırışqan edi şu sovet akimiyeti. Bunen de beraberlikte, aziz dostlarım, aytqanmaq istegenim şu ki, atta qırımtatar şeerleriniñ, qırımtatar köyleriniñ, qasabalarınıñ adlarını deñiştirdiler de, qırımtatarlar aqqında iç bir şey, iç bir malümat qalmasın. Hususan toponimika, Qırım toponimikası aqqında bir levhanı diqqatıñızğa taqdim etemiz. Бажання радянської влади стерти все, стерти сліди кримсько-татарського кримсько-татарського народу з Криму виразилося не лише в тому, що весь народ виселили за, за кордони Криму. Кримськ, е, радянська влада стерла всі кримсько-татарські назви міст, вулиць, поселень. Заселили їх громадянами інших країн. Е, Зараз до вашої уваги села, які змінили свою назву, е, які раніше були кримсько-татарськими. Карта Крыма до войны была пестрой и говорящей, причем сразу на нескольких языках. В Евпаторийском уезде, к примеру, было сразу три башмака. Башмак русский, башмак немецкий и башмак татарский. Некоторые топонимы напоминали о некогда обширных владениях старинных крымско-татарских семей – Барин, Ширин, Аргин. Имена деревень рассказывали о профессиях людей, живущих здесь – Джичи, Биюк-Таксобе, Джабала, Сабанче. Много встречалось необычных, порой ласковых и нежных имен. Джан-Баба, душа-отец, Кельдыяр, пришел любимый, Чечек, цветок, Айтуган, луна взошла. Довоенные путеводители охотно подчеркивали своеобразность Крыма, его многонациональность, размещали фотографии крымско-татарских и греческих деревень, снимки местных жителей. И необычные для уха туриста названия делали путешествие особо интересным и запоминающимся. 65 лет назад, 18 мая 1948 года, произошли самые массовые в истории Крыма топонимические перемены. Следующим шагом после выселения физического людей нужно было и вытереть память из э, народной среды о тех старых названиях, которые были связаны с депортированными народами. Э, Тем более, что Крым интенсивно заселялся новыми поселенцами, для которых эти имена уже ровным счетом ничего не стоили, не говорили. И поэтому э, это был с точки зрения властей, во-первых, объяснимый, а во-вторых, политически совершенно обоснованный э, шаг. Работа райсоветам досталась далеко не поровну. Скажем, в Бахчисарайском районе необходимо было окрестить больше полусотни селений, а в Ялтинском всего четыре. Списки районные комиссии уточняли, правили и, наконец, отправляли в облисполком на согласование. Немного было названий, которые отвергались на этом этапе. Вот пример. Список, предоставленный Красногвардейским районом, всем хорош. Только Иогансфельд, бывшее немецкое селение, предлагается переименовать в посадочную, поскольку, как указано в документе, вблизи деревни расположена посадочная площадка аэродрома. Можно представить, что выговаривали в вышестоящих инстанциях недостаточно бдительному руководителю за недосмотр. Поэтому пришлось дать этой деревне другое, не такое говорящее название – Пчелиное. Но я думаю, что для тех, кому дали поручение подбирать новое название, Это была не работа, а сущий ад. А что, собственно, изменили? Э, Какие новые названия? Это нужно было садиться и что-то придумывать из головы. Ну, в некоторых случаях, если речь идет о каких-то географических понятиях, это было легче. Ну, например, рыбачье, малореченское, морское – это одна тема. Вот. Очень много названий новых появилось, связанных с увековечением памяти и событий Великой Отечественной войны. Героевская, Самохвалова и так далее. Э, Третья группа, может быть, самая массовая, это идеологические названия, которые должны были сменить прежние. Э, Ну, например, Кировская, Советская, Ленинская и тому подобное. Э, Ну и, наконец, э, огромный массив э, уже сегодня даже привычных, но, наверное, тогда очень необычных все-таки названий э, такого, знаете, перспективно-счастливого типа. Изобильное, счастливое, веселое, радостное, богатое и тому подобное. В Евпаторийском районе селение Маргольфе предлагалось переименовать в Волевое. Почему? В деревне жил один русский житель. В Кировском районе деревню Орта, переводится как «средняя», превратили в Ивановку, чтобы дать русское название татарской деревне. В Нижнегорском районе Табун Ацаршин стал деревней Тихой, потому что здесь располагается маяк геодезии. 25 сентября 1948 года Крымский облисполком принял крайне любопытный документ, из которого видно, что даже после переименования населенных пунктов люди не забывали их старые названия. Областной комитет ВКПБ признает, что вопрос о переименовании населенных пунктов затянулся. Ряд руководящих партийных и советских работников очень часто сами употребляют татарские слова и вводят их в обиход речи. Даже после того, как было произведено переименование населенных пунктов, некоторые работники продолжают употреблять старые названия. Считая это неправильным и вредным, бюро обкома постановляет. Первое. Обл. Исполкому продолжать работать по переименованию населенных пунктов с татарским обозначением. Второе. Обязать райкомы партии повести решительную борьбу со всем татарским и не допускать употребления татарских слов и наименований. Сменилось уже, собственно, два, даже три поколения, и э, оно уже вошло в привычку. Часть так и, в общем-то, по сути дела, не прижилась. Ну, например, сколько Белокаменск не называли Белокаменском, а в народной памяти остался Инкерман, и таковым он потом его название его вернули. Возвращать старые названия или нет – вопрос по-прежнему открытый. И для большинства ныне живущих в Крыму дискуссионный. Но за современными политическими спорами о возвращении исторической топонимики многие не видят, сколько своего обаяния и красоты потерял полуостров вместе со старыми названиями. Altıncı Merket, Атай Татарський, Байбулат, Донузлав Кипчак, Калмик Кара та ще десятки поселень зникли з карти Криму. Незважаючи на те, що після депортації кримських татар в їх облаштовані будинки заселили співробітників НКВД, дуже багато земель без догляду кримських татар просто втратили свою плодорідність та зав'яли. Şunı qayd etmek kerek ki, aziz dostlar, çoq belli bizim yazıcılarımıznıñ malümatlarına ve toplağan işlerine köre, qırımtatar halqı özleriniñ evinden sürgün etilgeninden soñra bile evlerini, azbarlarını mışıqlar, yani pisikler terk ete ediler ve atlar, hususan evlerini, qırımtatar evlerini terk etip dağlarğa kete ediler. Yani atta atlar da, mışıqlar da bu qırımtatar evlerine endi ketirilgen ecnebiy insanlarnı, hususan NKVD hadimlerini qabul etmeyip, dağlarğa ketip, anda dolana ekenler. Ve bunen de beraberlikte alınğan bir çoq malümatlarğa ve şaatlarnıñ bildirgenine köre, qırımtatar halqı özüniñ evlerinden sürgün etilgeninden soñra, atta quyular içinde suvlar bitken, çoqraqlarda suvlar Quruğan, iç bir azbarda iç bir çeçek, iç bir yemiş açmağan ve terekler, çeçekler ve azbarnıñ asılında yemişligi yekünlengen edi. Yani atta Qırım, atta Qırımnıñ toprağı ecnebiy insanlarnı, özüniñ şorbacılarından, özüniñ saiplerinden ğayrı iç kimseni qabul. etmegen edi. Bugün de-bugün toponimika mevzusı etrafında bir çoq sualler muzakere etile. Ukrainada da hususan bu mevzu muzakere etilmekte. ATR telekanalında olacaq saat on ekiden on altığa qadar telemarafonda bu sual muzakere etilecektir ve Qırımnıñ eski adlarınıñ qaytarılması mevzuları laf etilecek. Bugün de-bugün, aziz dostlar, Qırımnı işğalciler zapt etti ve kene de Qırımda bir talay olmaycaq abidelerni qoyalar. Qırımtatar halqını qarşı zulumlıqlar yapqan olsun Yekaterinağa bir çoq abideler, anda Potemkinge bir çoq belli insanlarnıñ ve zulumlılarnıñ adlarını soqaqlarğa qoyalar ve bizlerni kene de öz Vatanımızda sanki dersiñ Vatanınıñ saibi olmağanımıznı bildirmege isteyler. Lâkin biz bilemiz, Qırım bizim, bu topraq bizim, zafer bizim, istiqbal da şübesiz bizimdir. Після примусового виселення кримських татар навіть тварини, коти, лошаді та інші е, живі створіння, які проживали разом із кримськими татарами, не приймаючи з НКВДшників, яких заселили до будинків кримських татар, просто пішли до гір. Biz ise programmamıznı devam etemiz. Bizim studiyamızğa endi musafir teşrif buyurdı, aziz dostlar. Osman ağa Ablayev, hususan, sürgünlikniñ bir şaatıdır. Keliñiz, onı selâmlayıq. Alo, selâm aleykum. Alo. Saba şerifleriñiz hayırlı olsun, Osman bey, nasılsıñız? Şükür, sağ olun. Allah aşkına. Osman bey, bugün 18 mayıs künü ve qırımtatar halqı içün çoq deşetli ve facialı bir kündir. Siz şahsen bu kün ne is etesiñiz? Nu, keçken de bek olıp keçken 44 senesi bizim halq içün. Çünki o künlerde gece saba yaqın on beş daqqa berip bizim halqnı sürgün ettiler. Yollarda da, Özbekistanda da deportatsiya olğan yerlerde bek çoq halqımız vefat oldı, öldi. Alla rahmet eylesin olarnı. Bizim qartbabalarımız, babalarımız dua çoq ete ediler olar içün. Çünki er vaqıt neme, er vaqıt laf ola edi, bek istey ediler qaytmağa, Vetanğa qaytamız, Vetanğa. Bu, bu sözlerni, bu nelerni men balalıqtan eşitken edim. Ana, endi bu künler keldi, inşalla. Bugün de biz napacamız? Endi bizge ne qaldı? Tek Allahtan soramaq, dua oqumaq. O bizim keçmişlerge, ölgen adamlarğa. Ana, böyle etip, men bellesem, barıp camide, Allahnıñ evinde añlatmaq kerek olarnı. Osman bey, şahsen sizni, siziñ qorantañıznı bu kün nasıl tiydi? Nu, menim babam, anam, bitam, işte, qarbabam, olar da sürgünge tüşkendiler. Nu, babam Nasıl başta köyden? Sevastopolde Morza o neme cenkte sanki neme etkeni ayırdı edi tekrar. Nu, i soñ olar uje 46 senesi babam qorantadan neme etip keldi işte qorantanıñ yanına. Tapqanlar onı, o birleşkenler de soñ. A böyle daa sürgünlikke ketkende Alla rahmet eylesin, dayım rahmetli edi. O rahmetli oldı 16 yaşında balaçıq olıp. Ana öyle şeyler. Siz endi sürgünlik topraqlarında doğdıñız. Ebet. А з якого поселення та куди депортували вашу сім'ю? Begovat şeerge, Taşkent oblastına o vaqıt anda tüşkendiler. İşte, o mında qaytqancıq biz anda yaşay edik. Bugünki mükemmellik şahsen men içün şunda ki, Osman bey, sürgünlik topraqlarında ve çetel topraqlarda, Qırımdan sürgün etilgen yerlerde qırımtatar halqı sürgün etilgenine baqmadan kene de özüni saqladı. Şahsen sizge Qırım nasıl añlatıla edi? Nu, bizim halq içün er vaqıt ne, ne vaqıt bir yerde toplaşsalar, qartlar, bidalar, qartbabalar. Er vaqıt Qırımnı aña ediler de, ayta ediler, Bu bizim Vetanımız. Kene yahşı Allahtan soray ediler, aytam da, yañçıq ayttım da, dua ete ediler qaytmaq içün. Pek aves ediler qaytmağa. Nu, qarbabamnen bitam qaytıp olmadılar, çünki babamnen anam qaytqanlar. Babam mında rahmetli oldı, anam da mında rahmetli oldı. İşte, ana öyle etip, özüniñ niyetini yerine ketirgen ediler. Yani, menim soracağım şunda ki, yaşlarğa, balalarğa da sürgünlik topraqlarında, o evlerde Qırım nasıl añlatıla edi? Çünki men mına körem, bilem, em de añlatalar, mına biz Qırımğa iç bir vaqıt barmasaq bile, Qırımnı endi sanki dersiñ bilip, seve edik dep aytalar. Sizde de öyle edimi? E, ebet. Nu, anamnen babam Olar, endi 90 seneleri desen, yoq, 90 tügül, bağışlañız, 70 senelerde mında Qırımğa kele ediler, Sevastopolge, anda Aqyarğa kele ediler, anda ratlana ediler. Ziyaret Çünki içün. Vetanğa, özüniñ toprağına, şeerine kelip, mında da evlerini ziyaret ete ediler, işte, şeerniñ olğan yerlerini deycegim. Er vaqıt resimler, kitaplar ketirgenler. Çünki nasıl Qırım olğanı men o vaqıt resimlerden, nelerden tanış oldım. Soñ özleri özüniñ aqlında qalğan şeylerini ayta ediler çoq. Evleri naz ola edi, naz neme, naz mektepke bara ediler, naz oquy ediler. Çoq şeyler aytılğan edi. Qarbabam rametli, o daje birinci cenkni Neme, bizge aytqan edi, nasıl cenkke barğan edi, on dört senesi oldı da cenk Birinci birinci. cian cenki de. Evet, e. Ben etken edi. O içün çoq şeyler, nu, ayta ediler. Bizge o, neme, bilesiñ, nasıl deycem sizge, bir efsane dayın bir şey oldı. Qırım. Çünki, Qırım. Efsane dayın bir şey oldı, çünki Öyle bir aytıla edi, nu, anam, osobenno, anam çoq nemete edi. O, öyle bir yahşı ayta edi, şto, çünki daje mındaki qaytıp kelgen soñ, olarnıñ aytqan sözleri aqılıma tüşti de, neme, kelem, mına, şimdi, ğaliba, Bağçasaray han sarayı olacaq, dep belsem, kerçekten de, rast keldim, baqam, mınasa han sarayı. Çünki men mında özüm olğan kibi oldı. Bilesiñ, ta köz yaşlarım aqma başladı. Ana öyle. Ви народилися Ну, вже şükür Alla, В- Пробачте, Да. ви народилися вже в місцях спецпоселень. Е, Ваші батьки зуміли вам розповісти про Крим. Вони розповідали, як вони жили в Криму. А що ви розповідаєте своїм дітям, своїм нащадкам? Про депортацію, Ну, про те, як ви жили після цього? Nu, ne aytmam mümkün. Biz anda yaşay edik, ebet, yahşı yaramay yaşağan edik. Kene yahşı biz tüşken edik Özbekistanğa, musulman nemesine, arasına. Nu, onıñ içün daje çoq aytmada, bilmeyim, maña sıra kelmey. Men mında qaytqan soñ, çünki endi bu bizim tarihnı ögrenip, Olarğa tırışam netmege, mına böyle-böyle mında bu qale bar, mında bir birinci neme bizim qanunımız nemesi peyda oldı. Ana, bu tarihlarnı çoqsa aytma tırışam. Çünki bilseñiz özüñ tarihın, özüñ Vetan tarihını, özüñ halqıñ neme olğan, peyda olğan, biz mında peyda oldıq ne vaqıt? Qırımda ne vaqıt başta çoq toplumlar ola edi. Ne vaqıt din keldi de bizge tarqatıldı, onı neme qabul etip bizim halq qırımtatar olıp neme Qırımda peyda oldı, o içün biz halq olaraq oldıq da. Qaçıncı senesi siz qaytıp keldiñiz Qırımğa? Qaçıncı senesi qaytıp keldiñiz Qırımğa? 1098 senesi, sekiz, 88 senesi. Endi mına-mına 29 yıl olacaq. Qırımğa ayaq basqan vaqıtta ve endi bütün kelecek ömrüñizniñ bu yerde devam etecegini añlağan vaqıtta ne is ettiñiz? Nu, e. Añlamadım, kerçek kence sualini çoq añlamadım da. Mına, 1988 senesi Qırımğa qaytıp kelgende, Qırımğa ayaq basqanda ve endi bütün ömrüñizniñ bu topraqta keçirilecegini, bu topraqta yaşaycağıñıznı añlağan ve aqlıñızğa siñdirgen vaqıtta ne is ettiñiz? Nu, mına, qaytıp kelgen soñ, ebet, mında Endi yerli, Bağçasaray yerli olıp da, endi mına qorandam, balalar östi, qarbaba oldım. Nu, endi kene işte böyle er kes yapqandayın, er kes, men de çalışa edim, nete edim, tırışa edim, endi mında özüm neme toprağımda netmege. Nu, Milliy, başta milliy nemesinde de yüre edim. Resimci olıp, men resimge çıqara edim. A bu toplaşuvlar olğan nemege anda qatnaşa edim. Çoq resimler çıqarğandım. Fotoreportör kibi. E, foto, işte, mülkün aytma, cayav. Ana öyle şeylernen oğraşa edim. Nu, şimdi endi mına din, İslam dinini qabul etken soñ, şimdi tırışam adamlarğa añlatmağa Allah olduğını. Ana, çünki er vaqıt dua etem, çünki bizim halqnı ne birleştirme mümkün, tek din. Ana, onı añlatmağa. Kene şükür Alla aytam da, biñ kere şükür Allahqa, daje mına bizim Qartlar deseñ, böyle bizim endi mında köçken soyları, sağ qalğan soyları, olar er vaqıt duada neteler, Allanıñ, Allahtan dua etip soraylar, kene bizlerni birleştirmek içün ne olacaq, şto Allah tek Allanıñ nemesi, birleştirecek bizni tek Allah. Oñ yolunan kitsem, ana, ondan soñ Pek neme, biz bir bir toplum olaraq olacamız, inşallah. Şübesiz. Osman bey, çoq sağ oluñız bu aytqanlarıñız içün. Men ise mına subetimizni yazıq ki yavaş-yavaş yekünlemek mecburiyetindemiz de, menim de bir qaç sualim bar, olarnı da tezden bermek ister edim. Bugün de bugün biz ana Vatanda yaşaymız, Allağa şükür, ve çoq sağ olsunlar bizim ecdatlarımız, bizim qartana-qartbabalarımız, siz çoq sağ oluñız, Vatanğa qaytıp kelgeniñiz ve mında menligini devam etip, endi kelecek nesilni östürgeniñiz içün. Ne eyleyelim ki, sürgünlikten soñra qırımtatar halqı kene de bir çoq problemlerden qarşılaşıp, Vatanına qayttı da, Endi Ukraina devletinden 25 yıl yaşağan soñra, 23, 25 yıl yaşağandan soñra kene de şu akimiyet bizlerge kelip de bizlerni şimdi aqaretler ve adaletsizlik altına qoymağa tırışa. Mına qıyaslavlarnı yapar ekende, bugünde-bugün siz şu akimiyetniñ bizlerni mecburiy vatanımızdan çıqartmağa tırışqanını oylaysıñızmı? Nu, olar, ebet, olar tırışalar bizlerni qorquzmağa, bizim halqnı isteyler, keneşte. Nu, neme, qorquzmaq içün da dinden, urf-adetlerimizden, medeniyetten uzaqlaştırma isteyler. Nu, kene şükür Allahqa, bizim halqımız, bilesiñ, Çoq şeyler başında keçken soñ, çoq şeyler körgen soñ, deportatsiyanı da kördi bizim halq. Kene şükür Allahqa, bizim halq öyle şeylerni boysunmay öyle şey nemege. Kene biñ kere şükür aytam, işte, kene de bizim halqımız yavaş-yavaş özü yolunan kite bere. Ana, qorqmayıp. Bir şeyden qorqmayıp, mülkün aytma. Çünki sen de vot baqsañ adamlarımızğa ne, kene özü işlerini yapa bereler. Kene de bir ağır vaziyette tüşkende er bir toplum, işte, bir halq er vaqıt ne yapa? Birleştire. Naoborot, bu sıqıntı vaqıtlerde adamlarımız birleştire. Bek yaqın bir-birine qol tutıp, yardım etmege tırışalar. Ana öyle şeyler men körem. Bugün de bugün mına biz çoq zorluqlardan, zulumlıqlardan keçken ve kene de ayaqlarımız üzerinde turğan halq olaraq bizim halqımızğa bugün bu deşetli ve facialı bu matem künü ne tevsiye eter ediñiz ve bizim istiqbalimizni nasıl köresiñiz? Men yançıq ayttım, mına saat on ekilerde dualar keçirecek camilerde. Ana, bek yahşı yapqan işleri, çünki aytam da, bizim necatlarımızğa ne kerek? Tek Allahtan sorama, olarğa neme bersin, cennet bersin, cennetli olayıq. Bizge de endi olarnan beraber körüşme Alla qısmet etse. Ana öyle şeylerni deyim. Çünki bek yahşı, ebet, o ölgenlerge, bir dünya keçkenlerge ne kerek? Tek dua kerek bizlerden. Allah yardımını soramağa. Ana öyle, mencesine öyle. Так, дуже дякуємо вам за ваші відповіді, за ваші слова, за побажання бути єдиними та inşallah gerçekten gelecekte er şey daha, daha da güzel olacaq. Ми зараз Çoq-çoq sağ oluñız. На жаль, ми вимушені з вами вже прощатися. Ще раз дуже дякуємо вам за те, що приєдналися до нашого ефіру. Sağ Eyliklerde olunız. körüşirmiz, Alla sağlığıñıznı bersin, Osman bey, ve körüşkence. Bizim studiyamızda, aziz dostlar, Bağçasaray şeerinden Osman bey Ablayev teşrif buyurğan edi ve onıñ aqlında, ferasetinde ve tüşüncelerinde 18 mayıs aqqında hatıralarını ve onıñ, hususan, qartana-qartbabalarınıñ, analı ana-babalarınıñ hatıralarını tarif etti. Aslında, Lidiya, daa keçken afta bizim studiyamızğa Qırım musulmanlarınıñ müftisi kelgen vaqıtta ayttı ki, şu insannıñ taqdirini Tek ne deñiştire bile? Tek dua deñiştire bile, dep aytqan Gerçekten edi. de öyle, Ve çünki. aqiqaten de, aziz dostlarım, bugün saat on ekide sükünet daqası olacaq, em de ATR telekanalı siziñ diqqatıñızğa yapılmaq kerek olğan dualarnı da taqdim etti. Evlerimizden çıqıp, posağalarımıznıñ yanında kenisanen şu dualarnı oquyayıq ve teklif etken qara bayraqlar bugün bizim evlerimizniñ üzerinde asılı olmalı ve bunen de beraberlikte İmkânları olğanlar bugün arabanıñ dümenindeki şu signalğalılarğa basmaları da çağırıla. На телеканалі АТР ви могли бачити відеоролик про те, як о 12-й годині е, співробітники Меджлісу кримськотатарського народу закликали всіх кримських татар та українців о 12-й годині дня прочитати молитву за померших під час депортації кримських татар. Якщо у вас є така можливість, дайте автомобільний гудок о 12.01 після хвилини мовчання в знак солідарності та пам'яті про померших. Bunen de beraberlikte bütün, bugün bütün Ukraina, aziz dostlarım, qırımtatar halqına destek olaraq özüniñ fikirlerini bildire, çünki bir çoq kilselerde bugün Ukrainada yerleşken, Kiyevde ve Ukrainanıñ bir çoq şeerlerinde, rayonlarında, vilâyetlerinde yerleşken kilselerde, ürmetli dostlarım, nabat degen şey olacaq, yani çañlar çalınacaq, beş daqqa devam etecek bu çañ. По всій території України, по всіх церквах Київського патріархату сьогодні о 12 годині протягом 5 хвилин дзвонитимуть колоколи в пам'ять про жертв кримськотатарського народу. Таким чином, ми бачимо, що незважаючи на релігію, незважаючи на все різне, що між нами є, ми разом. І мені, як українці, дуже приємно, що мій народ підтримує і пам'ятає про історію кримських татар. Biz Uyan halqım uyan programmasına studiyamızğa teşrif buyurğan musafirimiz ile devam etecekmiz. Şimdi ise Zaman informatsion programmasına keçemiz. Bizden ayırılmañız. Biz. Osman Paşayev.